Okay, all right. So tikulandirani tikupitiriza maphunziro athu a m'buku la Daniel ndi chivumbulutso. So tapanga finish ma studies athu amu Daniel, tapanga conclude, koma sitikunenatu zonse zimene tinapanga study tinamaliza. Pali ndithu zinthu zambiri zina zimene tikuyenera kuzabwereranso muzifukulanso mwina kusogola kuzayambiranso Daniel kumapita mpaka ku chivumbulutso. Koma kwa panopa tithanatu noti adusa mu bukuli, right? Koma tikuzaonatu pamene tikupita kumapita nthawi, Bible tozayifunira tuno kumapita nthawi ali nzeru zatani zachuluka. Now nzeru zikamaza ati zikuchuluka, definitely tizakhala tikulowanso mabuku amenewa ndikutani ndikuwerenga. So tikuzatuno nzeru zochulukazi nthawi yake nditi ndi inoyi. Alright, so tikupanga study yathu yoyamba ya buku la chivumbulutso. Of course siyamba kwenikweni for last time mwezi wathu tinapanganso ma studies ena, koma tikufuna tione tsiku la Ambuye. Okay, tsiku la Ambuye ndiye liti buku limene. Tikamaona Daniel anaona izi mu Daniel chapter, Yohana anaona zimezi mu chapter 4 ndi 5. So anaona ndithu mpando utakhazikira pakatipo, akuluakulu 24 zamoyo zinayi ndi chiunyinji cha angelo, ndipo kutali ziphaliro ali malawi ya moto, ndipo anaonanso nyali zoyikapo zake 7, ndipo anaonanso nkhosa imene imakhala ngati yophedwa ili pakati pati pamenepo. So ndithu izi zimene anaona ndani, anaona Yohani, right? So zonsezi zinachitika mu tsiku limene lakutino tsiku la Ambuye. So tatiwerengere limene kuti chani Chivumbulutso 1 verse yake ya 10 ati bwana verse 10. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye, ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga. So funso lina limene limakhalapo kwambiri nomwe anthu ameneyo kale amatifunsa kuti tsiku la Ambuye ndi liti. So tsiku la Ambuye ena amakhulupirira lino ndi Sunday, fana malatino akamati tsiku la Mulungu eti makamba kuti ya Sunday mala kuno tsiku la Ambuye ndi Sunday. So ena amati yayi tsiku limene ndi la chani ndi Saturday kapena kuti tsiku la Sabata. So pamakhala ndithu mkangano pamakati pamagulu awiri ndi la Sabata kapena ndi Sunday. So funso lina mwina limene nditalifunse kumapeto kundilifunsa kusachedwa mwana ndingofuna ndione ma evidence mbali ya imene amana tsiku la Ambuye linali tsiku la Sabata ndi atiwo. So mutiwerenga Yesaya 58 verse yake 13. Verse 13. Ukaziletsa phazi lako pa Sabata ndi kusiya kuchita kukondwerera kwako tsiku langa lopatulika, ndi kuyesa Sabata tsiku lokondwa lopatulika la Yehova lolemekezeka, ndipo ukalilemekeza ilo osachita njira zako zokha, osafuna kukondwa kwako kokha, osalankhula mawu ako okha. So apapa tikutana kuno munga kuti no tsiku langa lotani lopatulika eti. So kwa Mulungu tsiku lake lopatulika ndi tsiku la Sabata. Tikuona mene very clear. Okay, nditalenga Marko 2 verse 27 mpaka ndi ati verse 2. Chapter 2 verse 27. Yes. Ndipo ananena nawo, Sabata linayikidwa chifukwa cha munthu, si munthu chifukwa cha Sabata. 28. Motero mwana wa munthu ali mwini dzuwa la Sabata lomwe. So mwini dzuwa la Sabata kapena tsiku la Yesu, mwini dzuwa la tsiku Sabata ndi Yesu. So awani ma evidence palisi mavesi ambiri mbiro ofotokoza zimezi. So pamakhala mkangano ndithu ndi ayi ena amati ya Sabata ili na la Ayuda, Sabata la Khristu ndi Sunday, tsiku la Mulungu etc. Komano ndimangofuna tingopereka ma evidence kuti no why kapena neno funso limene tingafunse mila kuno tikana tuno Yohana anaona masomphenyawo let's say la Sabata tingopereka chisanzo. Yohana anaona masomphenya tsiku la Sabata zikutithandiza ife bwanji kumvesesa context. Ndivesana be? Okay, tana no tsiku lo linali Sunday zithandiza bwanji. Olda correct chabwino sinali Sabata sinali Sunday, takana tinese inali Wednesday zithandiza bwanji. Wera kati tsiku lina Thursday zithandiza bwanji. Fatino tikamapita kubuku la Chivumbulutso china chimene anayikamo Mulungu mmenemu ndichokhuza nzira yani ya chivumbulutso, especially kutionesera zimene zili nkudza zimene zikukhuza ufumu wa Mulungu monga titaonera mu study iyi. So funso limene mafunika kufunsa kwambiri si siku liti komano ndi chani chimene chikukhuzika pamenepo. So inde pali ndithu mavesi okamba zimene komano mnafuna nena kuti pa chinthu chachikulu chikamakamba tsiku la Yehova
ndine nacho ndiwe kama vesi yako manga mpaka sikukamba za tsiku la sabata kapena sande. Tsiku imene anaona Yohane si tsiku la sabata kapena sande. Chifukwa chani pali vesi ili imakamba za tsiku la ndani la Yehova. Nimafuna tione pa Zephaniah chapter 1 verse 14 mpaka 16. Mutiwerengera papa tikamakamba mu ulosi za tsiku la Ambuye. Sikukamba za tsiku la sabata. Ndokamba za ulosi. Yeah. So tsiku la Yehova mulosi si tsiku la sabata ndi chinthu china chimene chikukhudza chinthu chochitika pasogolo. Tikuwerenga Zephaniah chapter 1 verse 14 aliya. Zephaniah 1:14. Tsiku lalikulu la Yehova lili pafupi lifulumira kudza. Mawu a tsiku la Yehova, munthu wamphamvu azalirapo mowa mtima. Yeah, so akukamba za tsiku la ndani la Yehova. So akuti no mawu a tsiku la ndani la Yehova. So pamene tikulowa mu tsiku la Yehova tikabakamba za tsiku la Yehova ine tukamba za tsiku koma sikukamba za tsiku ngati limodzi. Tonana kuti no pali kale pano panthu amatukwana Mulungu, amatapanga nyimbo zotukwana Mulungu, right? Ichomwakhanga tino Mulungu sakupanga chati sakuonererako sakulowererako yeye. Koma zifika nthawi yonena tino Mulungu azionesera yekha. Mulungu akamba kuzionesera yekha pamene mutitalowa tsiku la ndani la Yehova. Zili ngati mene timakambira tino muchizungu amati every dog has its day. Muchichoti ngene yani galu inaisa ndi tsiku lake tichasizumveka kwile. Koma no muchizungu amati every dog has its day. So amana tino omuntu atakhala ndopusa bwanji, eti? Pamazapezeka nthawi yokuti no even opusa uja amazaona ngati munthu simafuna tirantisere naye. So Mulungu ndithu watisira nthawi yoti tisankhe pakati pa mafumu awiri, koma ikufika nthawi yanena kuti no Mulungu azionesera yekha kwa mtundu wa anthu. Pamenepo pamene tikuzamba kuwerengera tsiku la ndani la Yehova. Nde tsiku limene ndi limene Yohane anaona muchani masomphenya. Ndikupita tinozenepe right alibiza verse 15 aliya. Verse 15. Tsikulo ndi tsiku la mkwiyo. Tsiku la msauko ndi lopsinja, tsiku la bwinja. Ndi chipasuko, tsiku la mdima ndi la chisisira. Tsiku la mitambo ndi la kudabiri. 16. Tsiku la lipenga ndi la kufuula mizi ya malinga. Ndi nsanja zazitali za kungodya. So tikawerenga chilungu chapter 14 mavesi atatu omalizirawo amatuza ifanana kuti tapitapo nimene mbali akamba za tsiku la Yehova ndi tsiku lachani la mkwiyo. Tikamakamba za mkwiyo mene timamvesera mkwiyo, okay, mene timamvesera mawu kuti mkwiyo chilungu chapter 14 yeah mavesi awiri omalizira verse 19 ndi 20. Ndipo mngelo anaponya zenga lache ku dziko nadula mphesa za munda wa mziko. Naziponya moponderamo mphesa mwamukulu mwa mkwiyo wa Mulungu. Ndipo moponderamo mphesa anamuponda kunja kwa mudzi. Ndipo mudatuluka mwazi moponderamo mphesa kufikira zapakamwa za akavalo, kufikira mastadiya 500. Anakamba poza mkwiyo pamenepo yeah so akuti tikaona chimbuso 14 kwambira pa verse 9 masika musi uthenga wangera ataluka zati kwalikira anditifika komene kuko akuti pazakhala magulu awiri ena azakhala tono mipesayo ikukololedwa mu kholo la ndani la mwana wa Mulungu tinozenepe komano zoyipazo zatengati zikukololedwa mkwiyo wakandani wa Mulungu. Mwanjena uthenga wangera atatu kazalalikira dziko lapasi Amerika ni babwita kugwa dziko lapasi izagayikana magulu awiri, eti amene akukololedwa kulowa mu kholo la Mulungu, eti kapena akukhala zokolola za Mulungu, kapena ena amene akukhala zokolola zowendedwa kuponera ndi mkwiyo wa ndani wa Mulungu. So tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu kamba chani chilungu 15 verse 1. 15 verse 1. So verse ikusatira 14 15 verse 1 aliya. Ndipo ndinaona chizindikiro china mmwamba
chachikulu ndi chozizwitsa. Mhm. Angelo asanu ndi awiri akukhala nayo miliri isanu ndi iwiri, ndiyo yosiriza, Mhm. kuti mwa iyo watsirizika mkwiyo wa Mulungu. So akuti anaona angelo angati asanu ndi awiri, mwa iwo akukhala ndi miliri isanu ndi ngati ndi iwiri, mwa iwo mkwiyo wa Mulungu adani wasirizike. So mwanjinena anthu akamakamba za mkwiyo wa Mulungu nete Mulungu akwiya kwambiri afuna aphe basi ngomalizabe pana anthu amukana nawo. Inuyo ndi ineyo mmene timamvesesera mkwiyo zimasiyana ndi mmene Mulungu amakhalira ndi mkwiyo. Ine ndikakwirira niyo nthawi osazayankhulira sanaso. Koma ndikamakamba za Mulungu amene ali chikondi atata wapanga za mkwiyo ndi kuti yani, for example ndikupesana chisanzo pali chidzenje, ndi chidzenje yomwe yani ndichakuya kwambiri munthu ukagweramo anthu sangakutulutse machisawe ndiye anati kusewera tachoka pamenepo tukankhola za mano tachoka pamenepo tukankhola za mano ndi kamwana kajakatani kagweremo kuti ndimuonese mkwiyo kwambiri ndi mutani mwana uti nthawimusiya. Yes, timosenepe. So tikamakamba za miliri isanu ndi iwiri ndi pamene Mulungu akuzasiya dziko lino kuti aonesere zimene zimachitika anthu akasankha ufumu umene Mulungu sakutani sakumufunamo. Chifukwa tikaona miliri isanu ndi iwiri ikubwera after lemba la chirombo. Lemba la chirombo ndi ufumu wa dziko la chani lapansi umene ukumira ufumu wa Satana umene Mulungu sakufunikamo. Chifukwa tinaona kuti ngati sulandira lemba la chirombo ndikupembedza chirombo sutagula nkutani ndikugulisa. Mwanjena system imene ikutenga chipembedzo kuchipanga direct kwa ma systems za dziko lapansi kupatulapo ndani Mulungu. So tikamakamba za miliri tikuona kuti akugwisa ntchito Old Testament language kuti angelo atenga mbali kuziponya pa dziko lapansi ndi madzi chani. Koma ndo tikaona mmene zikuchitikira panopa pamakhala ma experiments chonchi panyanja mtunda mbalame chani zinambiri Mulungu akuzigwira ndi mphamvu yake. Koma pamene Mulungu azakhala wazilesa zakhala ngati kuno Mulungu alola miliri isanu ndi iwiri yomaliza yayitani igwere dziko lonse lapansi ndi pa nthawi imene mphepo zizakhale zatani zayisidwa. Zonse zimene anthu amachita panopa ma effects ake samaoneka bwinobwino zagwira anthu pamenepo ndi pamene pazakhala tsiku la chani la mkwiyo. So that's why Yohane akuti anali mu mzimu pa tsiku la ndani la Ambuye ati ndi tsiku la chani la mkwiyo. Andi tikaona buku la Chivumbulutso tinaonado zonse zimene zinaloseredwa kuti ndi tsiku la Ambuye ndi zimene Yohane ndani anaona. Yoeli chapter 1 verse 14-15 ati bwana. Yoeli chapter 1 verse 14-15. Patulani tsiku losala lalikirani masonkhano oletsa. Sonkhanisani akuluakulu ndi onse okhala mdziko ku nyumba ya Yehova Mulungu wanu. Nimufuwulire kwa Yehova. 15. Kalanga ine tsikuli pakuti layandikira tsiku la Yehova lidzafika ngati chiwonongeko chochokera kwa wamphamvu yonse. So ati tsiku likafika lifika ngati chani chiwonongeko. Tikozenepe. So tsiku la Yehova tikamaona ma prophet onse akuchipangano chakale aneneri akamakamba za tsiku la Yehova, right? Akukamba za naye imene Mulungu atatani atazionesere kuti anthu azindikiridwe kuti I think timapanga ndi chani zibwane ndi tsiku la Yehova. Tiye tikuwerenganso Petro so kuchipangano chatsopano. Petro anakambakonso chachikulu pa tsiku la ndani la Yehova. Tawerenga 2 Petro 3 verse 10 to 11 nati manje. 2 Petro 3 verse 10 to 11. Koma tsiku la Ambuye lidzadza ngati mbala mmene miyamba idzapita ndi chibumo chachikulu ndi zamwamba zidzakanganuka ndi kutentha kwakukulu ndipo dziko ndi ntchito zili momwemo zidzatenthedwa. Popeza izi zonse zidzakanganuka kotero muyenera inu kukhala anthu otani nanga mayendedwe opatulika ndi mchipembedzo. So akutuza fatuno tsiku la Yehova likutani lidzadza, right? So tsiku la Yehova likadzadza chizike chani miyamba izatani izachuka. Mwanjene ndikukambanso za kutha kwa nthawi yasepadi panopa. So Yohane zimene anaona akamakamba mnali mu mzimu tsiku la Yehova akuona zonsezi all the events leading up to chinthu choyika ichi.
zonse zochitika zolumikizana ndi kubweranso kwa ndani, kwa Yesu. Zonsezi zikuyikidwa mu group imodzi yotchedwa tsiku la ndani, la Yehova. Sunzanga by comment. Reaching mbali. Okay. Paulo so anakambapo, so ndinayika manenere awo chipangano chakale, so apa mafuna ndikeso atumi. Paulo anakambaso osati Petro yekha, anakambaso tsiku la ndani, la Yehova. Tawerenga nene pa 1 Atesalonika 5 verse 2 mpaka 5 hadi verse 2. Pakuti inu nokha mudziwa bwino kuti tsiku la Ambuye lidzadza monga mbala usiku. 3. Pamene angonena mtendere ndi mosatekeseka, pamenepo chiwonongeko chibukapo chizawagwera monga zowawa za mkazi wapakati, ndipo sazapulumuka konse. 4. Koma inu abale simuli mu mdima, kuti tsikulo likakugwereni monga mbala. 5. Pakuti inu nonse muli ana akuunika ndi ana ausana, sitili ausiku kapena amdima. So apa tikuona na kuti no tsiku la Ambuye kapena tsiku la Yehova lizaza ngati chani, mbale pakati pa chani, pa usiku. Mwanjerena pakati pa usiku nthawi imene anthu ambiri akugona asakuzindikira chimene chikuchitika. So pa nthawi imene dziko lapansi lafikapo kuti no apa Mulungu tamiwala za Mulungu tili nazo ntchito, pamenepo tsiku la Yehova lizakhala kutani, likufika. Ndipo anthu ambiri sazaziwa, koma ifeyo sitili mu chani, sitili mu mdima. Mwanjerena tikamakamba za tsiku la Yehova, akhristu fe tikufuna tizidziwa zochitika ngatikati mwa chani, mwa nthawi imeneyoyo. Tinoza nebe chifukwa ife ndifa ana achani akuunika. Tikamakamba za ulosi amakamba atu ndikuchani, ndikuunike. Yeah. So tiona nawo tuno ifeyo sitili au achani, au siku koma achani, au sana. So Paulo akuuza kuti ife ndife ana akuunika. Nikona Yohane amene akuyimira ino ndine anali mu mzimu tsiku la Ambuye. Okay, so Yoeli anakambanso zinthu zazikulu. Tinaona kale tsiku la Yehova ati pazakhala mdima, mkwiyo edi anakamba zambiri. So Yoeli anakambanso chinthu chachikulu chokhuza tsiku la ndani, la Yehova chochitika. Yoeli 2 verse 8 mpaka 32 alijana. Verse 28. Ndipo kuzachitika msogolo mwache ndizasanulira mzimu wanga pa anthu onse, ndi ana anu aamuna ndi aakazi azanenera, akuluakulu anu adzalota maloto, anyamata anu azaona masomphenya. Ndi pa akapolo ndi azakazi omwe ndizasanulira mzimu wanga masiku awo, ndipo ndidzaonetsa zodabwitsa kuthambo ndi pa dziko lapansi, mwazi ndi moto ndi utsitolo. Dzuwa lizasanduka mdima ndi mwezi uzasanduka mwazi, lisanaze tsiku la Yehova lalikulu ndi loopsa. Mapawa nayonepe. So chachikulu tikamakamba za tsiku la Yehova loopsa, anthu amene sali ana akuunika, anthu amene azakhala kupanga chani muchimbulimbule. Daniel anakamba za tsiku loopsa la Yehova, anakamba kuti chani, nzeru zachuluka. Yedi? So apapo akutiwululira ife kunena kuti tikamakamba za tsiku la Yehova chachikulu chimene chizaoneke nchani, mzimu wa Mulungu uzasanulira pakati pa ndani, pa anthu ake. Okay, so pa tsiku la Yehova likamazana likudza, mzimu wake azausanulira pa ndani, pa anthu ake. Tikamba za anthu ake, sitikamba za anthu ene yayi, tikamba inu ndi nani, ndi ineyo. So tikamakamba za kusanulira kwa mzimu timakamba za Yesu Khristu. Tikamaona analonso kuzana mzimu wa Atate wake kwambiri ali wachilere, right? So komano tikawerenga pa Machitidwe chapter chani minute, tikawerenga Machitidwe chapter 10 verse 38. Machitidwe 10 verse 38 imatiuza ife onena kuti pa nthawi imeneyo chinachitika nchani, chinachitika nchonena kuti Machitidwe 10 verse 38 tatalere ine alijana 10 verse 38. Za Yesu wa ku Nazareti. Ndi baba utangoyenga ka. Za Yesu wa ku Nazareti
kuti Mulungu anamdzoza iye ndi Mzimu Woyera ndi mphamvu, amene anapitapita nachita zabwino nachirisa onse osautsidwa ndi mdierekezi, pakuti Mulungu anali pamodzi ndi iye. You discuss and finish the question. So this siku Yehova kujenga ndeyana. So mimi kama ningera kuambia leo ndekuti discover kuti tinambira mjeri makanga lundi siku like mimi makaya hapa sabara kwa kupesha kuti siku Yehova kanga tende na specific ndio mozi ndio kwa zaidi kazi tu. Basi na sasa zote kufunza pamoja kubitezo. Yeah, so mnawerenga pa Chideli chapter 10 verse 30 mnawerenga akuti Yesu Kristo anazida ndi Mzimu Woyera kumasomera pamene panapita kumaka chita zolani zozeza zambiri timazifunsa kuti okay before ubatizo wa Yesu Kristo pamene anazozeda Yesu Kristo ndi pati wabatizwa anazozeda kuti azipakaja zozizwa and etc. Komano before that anaibe Mzimu wa Mulungu abenana anayenawe tinozenebe. So which means unena kuti tikamakamba za kuzozedwa kwa Yesu Kristo, Yesu Kristo anakhala aine Mzimu wa Mulungu okenda naye kwambira ichepere, right? Actually kuti abade nei kwa ya kufunga tira kwa jani kwa Mzimu Woyera. So pa nthawi imene chikuchitika ndi chani? Chikuchitika ndi chonena kuti from kuchoka pa nthawi kumapita kusogolo akuzozedwa mwapaderadera kuti akachite zinthu zina zomwe sizimachitika before. Mumba pacha anamba kumachirisa anthu mpaka kumabwera kwa chigulu kuma before sizimanani zimachitika. So tikuona tuno pali ndi two ma levels awiri whereby one ndiwe munthu wa Mulungu uyena nani ndi Mulungu, right? Kenako two pano pena pamene kunano ukhano ne mphamvu zosassociated ndi mtumiki wake. Simakhanga ma levels awiri munthu akabada masopano uyenda Mzimu Woyera ndi munthu wosinthika. Yes, ndi pa level 2 imene Yesu anaenda mu kuno kupatala kusinthika apo ndi kukhala ndi Mulungu ukusana kono miracle weka ndizo zosiyana. Pali level 1 Mzimu wa Mulungu uyenda naye kuti apempherera anthu Mulungu achita chozizwacho. Yes, level 2 now ndiyonena kuti no ukulandirano mphaso ya paderadera yonena kuti even chithunzithunzi chako chili santhu akondero afika nopa pamene timakamba tumira koweka nasopano ndikhupira tinozenebe pamene ndi pa level imene anafika so ma disciples ku pa Pentecost whereby anthu akumanenerera kwankho amalilime and all these gifts amene amakhala associated around ndi Kristo. So ali izi zizochitika so kumapeto ajani and how. So akutuza ife nthawi kuti tiziwa tidziwa zarani izasanduka ndima mwezi zakhana yani mwazi lisanaza tsiku la ndani la Yehova lalikuti apo nawereka. So izi sitikamaziona dzuwa mwezi zinachitika nthawi ya Pentecost tinozenebe. So Pentecost inapanga fulfill mbali imodzi ya ulusi Mzimu wa Mulungu nasamulira thano za kuti chani Yesu Kristo arabwa paso dzuka paso mana kujisa chimu ndifa okweraso kumwamba chichitika njani Yesu uja akuzozedwa ndi Mzimu wa Atate cholinga kuti natipase ife moyo wa ndani moyo wake and kuti uthenga upite. Ahebrew chapter 2 verse 1 ndi 2 amatozefuna kuno uthenga unalalikidwa ndipo unapangidwa confirm kapena unasindikizidwa ndizo zozizwa Mulungu amadani amachita. So zozizwa zina ngati kwakokera anthu ape chani uthenga. So kumapitanso anthu ayiso chimozimozi pamene nzeru zikuchuluka kuti uthenga ulowe pakamozi Mulungu akusandulanso chani Mzimu wake tikukalaso level 2 kuti chani uthenga ujapite chani posepose lisanaze tsiku la ndani la Yehova. Ndikhupira tulisatira menzo khalire yafusanango mina ndikhangana kuti level ngafika tsiku la Ambuye aza khabisini mechitika kale tsiku la Yehova la Ambuye tikaliona bwinobwino tona nawo tino ni nthawi imene it is too late kuti munthu adani abwere Yesu.
aliyense amangati chisankho chake, aliyense asindizika, palibenso chimene Mulungu angachite kuti munthu uja amuoneserenso china chake. Yeah. So ni nthawi imene Mulungu akutani akulowerera ma affairs a dziko lino lapansi. Yeah. Of course, that we can say kuti chitobika says that zipolopolo zikubwera kumano there is a bulletproof glass kusogolo limera ilino. Ndiye aliyense akwena azipange prepare kuno thupi lake likhale bulletproof. Aona chimene chichitika ndi mkwiyo Mulungu no the way I'm getting the stand. You don't know glass is general kusogolo kuyose. Now don't know the ones amene anali prepared anazipanga matupi awo khala ukonze kuti zikubuzisa kwafikira inde kumano sizingathe blow nkati. Amene ndi mmene alilipo. Kosa misana zikonzesere oso. Aliso chimuzimo. They have no protection. Yeah. Kumano pana nthawi nake imene no pana itipeze chongo ichi dilaka kusogolo. Chimene no kumakumiza wina aliyense. Amene akumvera maorders, amene asakumvera maorders. Naona kwa kuchosano chimene chocho kuna kuti no aliyense no akhale no aoneke kuti no ali kuti tezekani ndana yosenzera kuti tezekani ndani. So it's a time imene no pakungo zikungopira no kuti mali kuoneka ano kwambiri. Anditi kamakamba zakuseka kwa chitetezero. Kale ninkakhulupirana kuti Mulungu amene ndi Mulungu amene asachita maona sunamve ndaseka. Ayi kuseka kwa chitetezero ndi anthu kumanga tchimo osatani osakhulupirira. Pali verse na mwadno ngati tinga if we sin willfully, ngati tinga chimwe mwadala bibenso chimene Mulungu angachite. Now tikavesa tino tchimo ndi chimene munthu ali. Tikavesa tchimo ndolekana ndi Mulungu. So munthu akasankha kuti iye akulekana ndi Mulungu mwapadera kukhala in that state, evidence abwera chinesi chimene Mulungu angachite kuti munthu amubwerese iyeyo ndikuchita kukana chimene chija ndikupanga decide distance kuti sindikumfuna Mulungu. Mulungu apanganso chani? Palibe chimwe angapange. So kuti dziko lonse lapansi zafika pati pamenepo. Makamaka mu nyengo ya lemba yachani la chilombo. Dziko lonse lapansi alisazamanga chisankho aine ndikufuna Mulungu ene sinurane izakhala decided decision ya aliyense as individual. Pamenepo pamene dziko lapansi lamukana Mulungu, pamene no tsiku la Yehova lizatani lizaonekere. Mulungu aja azaonekera kuti na makosana chimene mmakana simatani simachiziwa. Ndipo Mulungu azaloke fine simandikana ine ndikukusiyirani dzikolo kuti mutani muyende nalo mene lingakhale pomanda nani pomanda ine. Pamenepo pamene miliri izambe kugwana sopano kuti Mulungu wasiya kupanga ikahuli like panopa ndikulakwisa ku China makamba ati atapanga block out the sun. Anthu amapanga ma experiment odabwisa zimankhwala zambi zonena kuti no panopa anapanga engineer kuti no pana grey wolf ina yake zinafa. So anapanga engineer wolf lilipo kale ndikubwezeresa mawolf amene anapanga extinct ndi apa pafuna abwerese mawuli mammoth zinjovu zakale zijasema all that makosi kuseke satani sakumaoneka. Anapanga introduce udzuzu wopanga mulapo. Udzuzu umene ndo amere ukakakhala ndi udzuzu wa Mulungu anaja amangufa. Ona thereby amapanga limit population ya udzuzu. Now fusanga ndio no makosi kuseza zimenezo azipanga study. Ayi mukuona wene. So anthu amapanga ma experiment ambiri pachilengedwe ambiri. Onena kuti Zairo ni mask kuti ma robot anapangidwa introduce what if there is a cardinal azipangadi what you have been seeing in the movies, you know, yeah, a robot is able to fix themselves janjani za mano pangene kodi no chiza chike njani. So pali zinthu zambiri zimene Mulungu akumaziletsa amatapanga predict nthana akumakusanisi zili bwino mwaute koma makosi zake sitima aona kweni koma tsiku limene lili makosi zake azadani azaoneka chifukwa Mulungu azakhati walisiya dziko lija ndipo akalisiya walokha zakhala ngati miliri jako iponyadi ndi ndani ndi Mulungu. Komano ndi Mulungu amene akusiya kuti aonesere mkwiyo wake kwa anthu amene atani amukana. So tapitiriza ni pamene pa Yoeli chapter 2 verse 32 aulia Verse 32 ndipo kuzachitika kuti aliyense azayitana pa dzina la Yehova azapulumutsidwa. mabwana amenepe. So anthu amene ali pa dziko la Yehova azakhala utani kupulumutsidwa kenako pakuti mphiri la Ziyoni ndi mu Yerusalemu muzakhala chipulumutso monga Yehova anatero
ndi mwa otsala amene Yehova adzawayitana. So tikuona kuti akamba za phiri la Ziyoni ndi Yerusalemu. Tikapita pa Hebrew chapter 12 apasipita kuma Hebrew chapter 12 verse 22 23 imakamba za akhristu amene akupembedza ku phiri la chani la Ziyoni, amakamba za akhristu amene akupemphera ku Yerusalemu akuti wakumwamba unyinji wa ndani wa angelo, right? So anthu amene azakhala kukhulupirira mwa Yehova ndi kukhala mwachikhulupiriro okhawa azatani azapulumutsidwa, koma onse amene anankana Yehova azakhala tino ndi tsiku la tani loopsa ndikhulupirira tino zinepe ndipo ndi tsiku la chani la mdima. So tamba kumvesesa zonse. So Yohane akuona zonsezi, akuona kusanulira kwa mzimu wa Mulungu mu tsiku la ndani Yehova, akuona mkwiyo wa Mulungu mu tsiku la chani la Yehova, akuona so dzuwa mwezi mu tsiku la ndani Yehova. So tioneni kuti no zimene ananena aneneri zokhuza na tsiku la Yehova kodi Yohana azionanso mu ulosi wa chivumbulutso. Fale ngati Yohana ataziona tikhulupirira ndi buku la chivumbulutso ndi tsiku la ndani la Yehova, lokamba zonse zolumikizana ndi tsiku la ndani la Ambuye kapena tsiku la Yehova. Mulingana ndi funso la limene semusolo pa chapter iyo mulima yankola jayo verse 32 mukayiona 32 anayankha mawu nosonyeza ngati mawu yangu tobwezere chifukwa zionesa ngati munthu amene mkwiyo ukuoneka choncho zioneka kuti ena akazayitanira kwa Yehova ndipo Mulungu azamva. Mafuna wewe patafotokozedwa kuti faka wina topeza kuti zikukanga zosiyana nawo kuti nthawi ya mavuto Mulungu akumva. Amene akumvedwa ndi ati makamaka. Okay, amene akumvawa ndi anthu amene kusanulira kwa mzimu kukuchitika tsiku la Yehova lisanadze, right? So manjira ndi kuti akuitana pa tsiku akuitana pa dzina la Yehova ndoti ndi anthu amene amva tsiku la Yehova lisanafike. Fare tikamaona tsiku la Yehova likamazafika pazakhala anthu ayima pa phiri la Ziyoni. Tikamba za kulanje 144 je tikana pa chani chimusufuni verse 1 ayima amene pajapo pamene chimusu 13 ena amutana amukana kale ndikuya tinozinepe and amene chimusufuni ndikaona pa verse 12 13 14 akuyitanirabe, right? So tikamafika 15 dziko lapasira panga yani chisankho chomaliza 16 chimusu 16 miliri utano ikugwa. So tifika koseko kuna mwina amene musimafotokoza kwambiri. So Yohane tawerenganso verse ndiwerenga limwe werenga 11 chimusu 1 verse 10 ali yako ndinagwa ndi mzimu tsiku la ndani la Ambuye ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati lipenga. So Yohane pamene akugwa mu mzimu mu tsiku la Ambuye sakukamba zokuti inali sande kapena Saturday kapena yanayi, okay? Izo zangopanga mwina argument kuti tingoonesa tino mwina siku la Sabata ndiliro komano ndi ulosi sizikutani sizikumatchana yayi tikatengera aneneri amene anayankhula pa tsiku la Ambuye tikamakamba mu ulosi context yake, right? So anaona chani mu tsiku limeneli tawerengani verse 7 verse 11 ndikuti chimene upenya lemba m'buku nitutumize kwa mipingo isanu ndi iwiri ku Efeso ndi ku Sumna ndi ku Pergamo ndi ku Tiatira ndi ku Sade ndi ku Philadelphia ndi ku Laodikaya. Okay. Hello Ven. Sorry. We are having the Jijwa service, so we'll shift back to the English one by 12:30. So if you can hear Jijwa, that's just fine. But for now, we're in the Jijwa service, so you will join us again in like 30 minutes or so. But if you are comfortable to stay, it's okay. I will stay. I'm just driving, so I'm listening. Okay, all right, thank you. All right, thanks. Yeah. All right. Okay, so tukutakuona hapa pa James chapter 1 verse 11. Okay? So mutsiku la Yehova atakuona poti chani. Atapenya anaona ja anauzira kuti notalemba izizi kumipingo isanu ndi ngati ndi iwiri, right? So tilowa kumipingo isanu ndi iwiri koma ndino mipingo isanu ndi iwiri ikhaso lumikizananso ndi tsiku la ndani la Yehova ndikhulupirira tinozenebe. So even lead up to those events zokhuzana ndi
tsiku la ndani la Yehova. Okay, so tikotaona no even connected ndi tsiku la Yehova pali anthu a Mulungu amene adzakhalepo, right? Tionene apa chapter 6 verse 12 to 17 Yoeli anatuza ife pa tsiku la Yehova pazakhala yani dzuwa ndi mwezi zasoonekera. Dzuwa zakhala yani mbime, mwezi uzakhala yani mwazi. Alright, Yohane kodi anaona zimezi mu ulosi wake amene anaona za anagwira pa tsiku la Ambuye lowerenga limene. So 6 verse 12 to 17. Verse 12. Yeah. Ndipo ndinaona pamene anamasula chizindikiro chachisanu ndi chimodzi, ndipo panali chivomezi chachikulu, ndi dzuwa lidada bi longa chiguduli cha ubweya, ndi mwezi wonse unakhala ngati mwazi. Tabaona menepe, so ali dzuwa likutani likudabi, mwezi ukhala ngati yani iye anazingamba isika penaye. So Yohane amaona ulosi mu tsiku la Sabata kapena na Sunday kapena na tsiku la Yehova, kuti tsiku lopya iku nalibiti tsiku lopya iku la Yehova. Tikuona menepe, so tugwisa ntchito Bible kuti limasule yani bula yani na chivumbuluso. Sitikungotenga to akamba tsiku la Yehova lupezeka sopano bali sitikuiza proof text method. Proof text method imagwira kumano nthawi zambiri mapitisa kuma errors. Okay, chimene chimafika kwambiri context. Buku la chivumbuluso anayika mu mikuluiko yambiri. Ati inachira kwa Atate Yehova Mulungu, pita kwa nani? Kwa Yesu. Yesu anapita kwa nani? Kwa ngelo. Ngelo ndamene analika mukuluiko nikupasa ndani Yohane. So ngati tufuna tili verse tufuna tigwise ntchito maka ndani a Mulungu masozi mwake kusogolera. Ndiyatino tikapita chibuku la chivumbuluso anali foto kwambiri mu chiyankhulo cha chipangano chakale. Nikona timafunika tipite ku chipangano chani kakale, tikakavesate akakontesa ndi chani. Titengeno magrasa athu chipangano cha tsopano tizione zinthu zija. Ndi vesano kuti buku la chivumbuluso mathana zoti chani. Ndi khulupirira tinoze nebe. So apa patikuona tuno akuona zimene yule anaona. Right? Tapitiza ndalo ya verse 13. Verse 13. Ndi nyenyezi za mmwamba zinagwa pa dziko, monga nkhuyu utaya nkhuyu zace zosapsa, kugwedezeka ndi mphepo yolimba. Ndipo kumwamba kudachoka monga ngati mpukutu wopindidwa, ndi mapiri onse ndi zisumbu zonse zinatunsidwa kuchoka m'malo mwawo. Paja Petro anakamba kuti yani tsiku la Yehova likazazi zachitike njani. Kumwamba kuzazoka ngati yani chibomo chachikulu. Apa zimene akuona apa ndi Petro zosiyana jana chimozimoze. So Petro anaona tsiku la likulu la Yehova, Yohane sakuona jana chimozimoze. Verse 15 ali yani. Verse 15. Ndipo mafumu a dziko ndi akulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala kumapanga ndi matanthwe a m'mapiri. Verse 16. Nanena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife, ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala pa mpando wa mfumu, ndi ku mkwiyo wa mwana wankhosa. Tinawerenga ku Zefaniya amakamba zoto zakhala tsiku la jana la kulira. Tikumbwire apa simukuona anthu akulira. So zimene anaona Zefaniya ndi Yohane sizikutani. Susani verse 17 yofumaliza ali yani. Chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo, ndipo akhonza kuima ndani. Kupana menepe, so akuti akhonza kuima ndani ndani. Tikaona chivumbuluso chapter 7 sinekebwe verse 1 to 3 amakamba za kusindikiza kwa chani 144,000 amene ndamene zatani azaime. Yoeli anakamba kuti chani pasanafike tsiku lalikulu la Ambuye chizike njani zasona na chani mzimu wanga. Andi tikaona Yoeli chapter tikaona chivumbuluso verse 1 to 3 tikakawerenga Efeso 1 verse 13 amatoza ife no mwasindikizidwa ndi mzimu ndani wa Mulungu. Efeso 1:13. Efeso 4 verse 8 akutuza ife mwasindikizidwa ndi mzimu ndani wa Mulungu. So zimene zikugwiza naso ndi zimene Yoeli ananena. So titakupanga confirm 100% na no Yohane anali mulosi pa tsiku la ndani la likulu la Yehova. Okay, tioneni last evidence za tsiku li. Chivumbuluso 19 verse 11 ati jana. 19 verse 11. Ndipo ndinaona mutaseguka mmwamba, ndipo taonani kavalo woyera. Ndiye wakukwera wotchedwa wokhulupirika ndi woona, ndipo aweruza nachita nkhondo molungama.
ndipo maso ace ali lawi la moto, ndipo mutu pace pali nduwira zachifumu zambiri, ndipo ali nalo dzina lolembedwa wosalidziwa wina yense koma iye yekha. Okay, mtasi hapo. So apa kuona ati kumuyamba kwa ndani kwatseguka. Pamene kwatseguka kwakusika ndani ndi Yesu Kristo tuzayoje. So chinthu chachikulu chimene akuchikambaso cholimikizana ndi tsiku la Yehova ndikubweranso kachiwiri kwa ndani kwa Yesu Kristo. Chimene chikusiriza zonse ndikhulupirira timozenebe. So tutaona na buku la Yohane la chivumbulutso likukamba za tsiku la Yehova. So buku la chivumbulutso titimaligawa pakati. Okay? By my verse, my chapters 1, 2, 3 yambirira amakamba za introduction. Okay? Izi zitizoona, I believe, ndipanga ma videos ena tuona kuti buku la chivumbulutso namba ndi introduction, namba demoni kapena malonjo ochokera kwa yakha panda chifumu mizimu isanu ndi iwiri komanso ndi ndani ndi Yesu Kristo. Kenako kamba za makalata kwa mipingo ingati 7. Machapter atatu ndi ati introduction amene oyambirira. Kenako chapter 4 mpaka 11 pali nkhani pamenepo. Pali chiweruzo cha ufumu wa ndani wa Kristo. Pajatanana kuti ufumu wa Kristo ndi kuti yani Yesu akhala mwandani mwa ife. Zimene zinamba liti Pentecost. So ufumu wa Yesu Kristo ufuna weruzidwe kuyambira Pentecost kufikira pamene Yesu akudani akubwera. Chiweruzo ichi chisikuthauna zatino kodolo kumuka nduti uyu kapena uyu ayi. Chiweruzo ichi chikungofuna chionesere zimene Yesu akakhala mwa ine amatani amapanga. It's a review of the judgment. So tikaona bwino chapter 4 akamba za mahosi 4, right? Kenaka ukathera kwa anthu ajali pasi pajali pa guwa la sembe koma sikuthera kumpo kumwe kufika so mpaka ku 144,000. So mpingo wa Mulungu umene wayendera mpaka kumapeto kumene kuonesera to Yesu akakhala mwa ine zikuzaonesera to ndi ufumu ukhawo umene ungapange anthu amene aloyenera kukhala moyo mpaka jani muyaya. Tinozenebe ndikona tikamafika chapter 11. Chapter 11 imakamba soza kubweranso kwa ndani kwa Yesu. For chapter 10 ukamba za kabuku kache kakamuna atakadya kena kauria ndiopereka mphamvu kwa jani kwa mboni zanga ziwiri. Mboni zanga ziwiri neo last time I think ndakuonesa ndikala I don't believe mboni ziwiri ndi chipangano chaka ndi chasopano. Chifukwa jani tikawerenga Bible chapter 11 verse yaka 4 11 verse 4 mwenye verse 4 chapter 11 verse 4. So tisavanga phunziro special maphunziro so atipanga special so pano pamwe ndikhulukira zina zini ngoforokoza koma nonse zitha zisitiza nomwe terenga verse 4 aliya. Ndipo ndizalamulira mboni zanga ziwiri ndipo zizanenera masiku 1,000 ndi 200 mphamvu makumi asanu ndi limodzi. So akuti azapereka mphamvu kwa ndani kwa mboni kuti zinene masiku angati 1,000 pande yani 60 oyambira ndikakupata zaka zinayi mbuyo koma no pano muno kupata zaka zisogolo mutha ya persecution imene chifukwa choti yani ngero mu Timso 10 ananali asibaza kazi yani nthawi manjirena ma time prophecies zonse amene alolumikizana ndi tsiku la Yehova lalikulu ndi alitiro mwina anthu sitha kuwapula kuvomera zimene mwandifuse zaka 1,000 zalitiro kapena tizimasulire zaka za 1,000 up to 20 zanyani Zoena kali litire mwamba anthu azakhala ku zaka zinga 1,000. why didn't we take zaka zimene zimasula masiku kuya zazi masula mu zaka osati so zichuluka komano khandi no ngera nanero jani sibaza khaso yani nthawi. So anytime prophecy connected ndi tsiku la Yehova it is little. Nikona kama za mboni zaka zazipasa mphamvu masiku ngati 1,200 yani 60, right? Mboni ziwezi ni ndani tayenga azaso mphamvu kuti zinenene masiku 1,260 masiku amene ali little basi 3.5 years. Tayenga ni verse 4 kuti yani atuzali mboni yani Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona ndizo ikapo nyali ziwiri zakuyima pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. So mboni zindi mitengo iwiri ya azitona ndi nyaliso zinga ziwiri. Tayebera mu chapter 1 verse 21.
chapter 1 verse 21. Yeah, alinya. Verse 21. Okay. Isina Sorry. fika ndo anafika ya. Verse 20. Okay, wewe verse 20 mwe Okay. bana. Teta alinya. Chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri za golide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri. Ndipo zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Choyikapo nyale ndi cha Mipingo. mpingo so amamba ni mbonizi ni mipingo ndi zoyikapo nyale ziwiri athana zaliya mbonizi ndi Mipingo iwiri. mukuona nenepe. So mwanjena mipingo iwiri kuti chani tikapita Volume chapter 11 nambala za fulo yani akuti pamene Yesu akubwera. So Volume chapter 11 mukayerenga mnoduni amonesa tuno Yesu akuta akubweranso ati akuzaononga iwo amene akuononga cha dziko. Oye bacha ati ndikupereka mphoto kwa chani kwa akapolo ake yeti tonzo tuno tikamafika Volume 11 zonse zatani zatha. Ufumu wa Mulungu atani waweruzidwa. Mboni zake ziwiri zakumapita nthawi zapereka umboni za ufumu wa ndani wa Mulungu. Okay, so kumapita nthawi the very last testimony ya ubwino wa ufumu wa Mulungu zachitika ndi mboni zake zingati ziwiri. Ani mboni zimene zizi zifuna zalandire mphamvu. Yesu Kristu pajana anapasida yani anazona ndi zimwera ndi yani ndi mphamvu. Tikayerenga chizungu musoleve ndisiyamwa I'll give power. Mwanjena mboni zili zozona ndi zimwera. Choposa pamenepo ndatuno memory yawo yonse yachime yatani yachoka. Akusachitira umboni zawo ubwino ndi ufumu wa ndani wa Mulungu umapita chani anthawi. Andi chimalizo cha chiweruzo ya ufumu wa Khristu kuthera ndi mboni zingati ziwiri. Sindi pali magrupu atatu tizaona 144,000 mboni ziwiri ndi otsala ndi grupu imodzi imene kuonesa zosiyanasiyana. 144,000 ndi grupu imweyo kumaonesa za uthenga umene kutani ukulalikidwa, right? Mboni ziwiri zikupereka umboni umene uzakwenda kupapita nthawi. Makamaka tikalenga Volume chapter 10 ndi 11 tikazilenga ziwirizo ndi anthu amene akuzalalikira uthenga umene uwu ndi kuonesera ubwino wa ufumu wa ndani wa Yesu Kristu, right? So mwina zitafika mobile choncho mwano tiye ndikhale limodzi tikamapanga ma studies amene tionesa kuti chiweruzo chikuthera pamene. So that's why Volume chapter 11 ikumalizira ndi chani bweranso kwa ndani kwa Yesu. Tiye tionene wene verse imene. So Volume chapter 11 verse chani nafuna kumalizira Volume chapter 11 verse 10 nafuna verse 18 aliyani Verse 18. Ndipo amitundu anakwiya ndipo unaza mkwiyo wanu. Mkwiyo ndi cha milire tini Ndi nthawi ya akufa yakuti aweruzidwe. mapama menepe tini Ndi akupereka mphoto akapolo anu aneneriwo. paja mphoto ikuzabwera liti mapete kuti anthu akufa aweruzidwe. Ndati mbayo tili kumwamba zaka zingati 1000 miliri ikugwaso just before Yesu asanabwere. So apapa kuphatikiza zinthu zonse pangati pamodzi pitirizani. Ndi oyera mtima ndi iwo akuopa dzina lanu, Yeah. ang'ono ndi akulu, ndi kuononga iwo akuononga dziko. Yeah. Okay, Sancho, sorry, we are still in the Chichwa service, but the English service will commence in like 15 minutes. So we are still dealing with the Chichwa part, so we'll join over to English in like 15 minutes. So apologies for that. Okay, so tukuthabwa naba now to know chiweruzo chibonesera ubwino swajani wa ufumu. Ndikubera tukusalira muno bwino. Now, from chapter 12 mpaka 19, ubonesa za chiweruzo ya ufumu ajani wa chirombo. This is why tikamanda Volume chapter 12 mafika 19. Zimene zimene zinonera Volume chapter 4 ndi 11 zimakhala zobwerezedwa. By the time tufika Volume chapter 19 chichitika njani? Yesu akubweranso kachingati kachiwiri. Koma anabwera kale mu Volume chapter 11. Timvana menepe. So Volume chapter 12 ikuonesa mene ufumu wa chirombo mayendera. Akungotonesa ifona no ufumu wa Satana uzagwa ndipo suzatani suzapitiriza.
kutengera mwezi woni yakuno pamene makhala kusana wanaongera 12 wafika ku pamene ukhala makhala kusana kwambiri wanaongera 12 kwamba atomo mafika na ndipo makhala kangana kwambiri machifuata na anthu ambiri timafuna kuti ndi chapter chikuti chani wanofuna tibwerere mbuyo ndikuona kuti tuziye nini ndi chani. Okay, so pamene tikapita mu chapter 20 mpaka 21 ukamba za zaka chiki chiluzo chosiriza chimakambira pa chapter 11 ukamba za dziko latsopano zoyankhula zotani zotsiriza. So titaona kuna kuti tikamakamba za buku la chivumbulutso ndi buku limene likamba za tsiku lalikulu la ndani la Yehova. So my events also ndati ndi ameneyo. Okay, so tikamba mu chapter 1 tukuona malonje. Yesu akuyima pakati pa nyali zingati 7 zisanu ziwiri akuza nyali zisanu ziwiri ndi mpingo wa Mulungu kwamba nthawi mpaka mapera chani antha. So mipingo isanu ndi iwiri chimu chapter 2 mpaka 38. Yeah, so mipingo isanu ndi iwiri yaku Asia Minor imene ikuyimiranso gulu la anthu a Mulungu mpaka mapera chani antha. Pamene chimu chapter 4 tilowamo pompano tiona nawo tino anaona panali iye akukhala pa mpanda Mose amene ali Mulungu, anaona mwana wankhosa amene aoneka ngati ophera amene ali ndani Yesu, anaonanso akuluakulu angati 24 zamoyo ngati zinayi, anaonanso nyali zingati 7 ndizo ikapo nyali zake zimene zikuyimira ndani mizimu isanu ndi iwiri ya ndani ya Mulungu. Ndipo anaonanso chinyinji cha angelo chimene sadakutha kutanani chiwerenga chimu chapter 4 imene ndi chimu chapter 5 akuti fenono panalibe amene adakatha kusegula chani bukulo. Tinozenepe? So tikamakamba za bukulo tikuona kuti izizi kumwambako amene akupanga review history yonse amene akuyisegula kuti kumwamba konse kwamba kupanga review the whole history ni nani ndi Yesu Kristo. History yonse ya mpingo, history yonse ya inu ndine ndi chilombo atapanga review mwamba ni nani ndi Yesu Kristo. So tikuona kuti tikamafika chimu chapter 6 tukamba za mene mpingo wa Mulungu udayendera kwambira kavalo wayamba wachiwiri mpaka wachinayi. Tikamafika chimu chapter 7 tikuona kumalizika kwa ufumu wake una kuti ukubwera ngati poyera kusanduka ngati 100 and yani 44,000. Chimu chapter 8 ikukamba za mene chitetezo charani chasekedwa. Pali miliri isanu ndi iwiri palino trumpets chirati wanolenyana malipenga. Yes, malipenga angati asanunso ndi awiri. So tikamaona mu kuweruza wafumu wa chirombo chimu chapter 16 pali miliri isanu ndi iwiri, right, imene kuonesa mene zitachitikire kwa dziko lapansi limene lakana na Mulungu. Pamene pali naye chiluzo cha ufumu wa Yesu Kristo paiso malipenga asanu ndi awiri amene akuonesa za zimene zidachitika kwa Khristu amene akana ndondomeko za ndani za iyeyo. So malipenga amene akuyimira miliri imene zagwere pandani pa magulu a Khristu amene akana chani uthenga. Chimu chapter 9 ikupitizabe za mijani malipenga amene awo. So malipenga alipo 7, right, koma atatu akumapetewa aku atatu miliri achi namba 5, 6 and 7 amatcha kuti malipenga amene ali ndi tsoka kapena ali ndi ma walls. Tinozenepe? So ikamafika lipenga lachi namba 6 amati wo tsoka yamba ladusa lasala lachiwiri likamati ladusa pamasakhala ka break. Ndipo pamene amazabwesa chimu chapter 10 ndi chimu chapter 11 pa break pamenepo ndefunso limakhala kuti tikamakamba za mboni ziwiri kodi zalalikira nthawi miliri ayi komano zimene zazika kumene kuchifukwa chani akufuna timvesese lipenga lachi namba 7 kamazadani ikamazagwera lipenga lachi namba 7 kamazagwa izona noti chani tsopano maufumu a dziko lapansi amba kukhala ma ufumu andani a Khristu wathu ndi ndani ndi ambuye wake, right. Pamenepo kuti tivesi zimenezi pochitika utumiki wa kabuku kang'ono kachika unyeda kacha komanso utumiki wa ndani wa mboni ziwiri. Koma zimene zifunika zichitike before malipenga koma zengera pamenepo kuti tivesese lipenga lachi namba 7. So tikamafika chimu chapter 10 kwamba za buku laling'ono imene Yohana naja imene ikuimbira buku la uluse Daniel.
Chimuso 10 ikukamba za maumboni angati awiri. Kenako tikafika chimuso 10 yomweyo nthawi mwa akuduza ife lipengera chi 7 kutani likumenya zonse zatani zatha. Tamaliza umboni wonse umene Yesu amanga present mu chiweruzo ya ufumu wa ndani wa Kristo. So tikopanda ndi chapter 12 tukamba za chiweruzo cha ufumu wa ndani wa chirombo. So 12 tukuonapo mkazi ndi chinjoka amenepo nkhondo inamba kuti kumwambe. Yeah, so nkhondo imeneyi ikubweranso pa dziko la lapansi pamene kuna chirombo chimene chikubweranso ndi chirombo chake zake chiwiri. Chimuso 14 kutonesa ife uthenga wamene uzakira pa dziko lonse lapansi. Aliyense amanga chisankho chake. Chimuso 15 ndio tono aliyense amene amukana Mulungu akulandira mkwiyo kwa ndani wa Mulungu kapena akusiyidwa kuti akumane ndi consequences pamene zosatira zakukana chisankho chake. Chimuso 16 ukuonesa miliri imene ikugwa ngati kuina kwa ngati malipenga 7 ukuikwa ngati miliri samene ngati ndi miliri 7. Now chimuso 17 kupanga pause tikubwerera mbuyo kaye. Ndiyamba kuti fotokozera ife kuti anthu alandire miliri chinachitika njani. Nikuba tinozinepe ndi pamene amba kuti fotokoza za chirombo ndi mkazi. Ndi akusati fotokoza za kugwa kwa mkazi kapena Babuloni. So ukifika pa chimuso 16 pamakhala ka pause pati ikatha miliri chosana ndi bwaso wandani wa Yesu koma pamakhala ngati pa pause chirombo ndi mkaziyo kenako Babuloni kugwa ndi makhala ngati abwereranso mu chuni. Chimuso 19 kuyamba za kubweranso wandani wa Yesu. Chimuso 20 chiwonongeko cha oyipa onse including ndani Satana. Chimuso 21 kulengedwa kwa ndani kwa dziko latsopano. Chimuso 22 zoyankhula zomaliza kuti ife ndi Yesu tisakhala naye pa nthawi zamuyaya. So bukuli ndi chivumbulutso ndani cha Yesu Kristo, si chivumbulutso cha chirombo ya. Nthawi zambiri wamanga mabuku amene amakhala power zamwene kamba zimene akupanga anthu oyipa, right? Kono ndizona zimene zozo ndi chivumbulutso ndani cha Yesu. At least twazi zikamba za ndani za Yesu. Komano in our approach si makhala approach yake imene makhala approach yetu kamamaliza phunziro ndi mudoko balikiratu kudwala munthu maluku ndi tsiku la ndani la Ambuye. Focus ndi zonse zolumikizana ndi tsiku la ndani, zinthu zimene zofunika kuchitika potani posachedwa, zinthu zimene zikangoti zamba kuchitika zizichitika mwachangu akamati ndikuonesa zinthu zimene zili posachedwa zikangamba kuchitika sizitani sizichedwa. So zinthu zake nzoyikidwa mu ndondomeko yakachi. I think last month inapanga how bukuli lili lolumikizana ndi chani ndi ulosi. Okay, Brother David, how are you? Welcome. Thank you. Good morning, Brother Yohane. Yeah, thank you. Sorry, I was just concluding the teacher service, so I'll just take like 4 minutes and then I'm done. No problem. Right, thank you so much. Thank you. Okay, so this is kuchitika choncho. So tikaona mabukuwa taona part 1 ya bukuli yokamba za introduction makalata. Part 2 yokamba za chani za chiweruzo cha ufumu wa Yesu mmene muli chani mbali nayo ufumu wa ndani wa chirombo chiweruzo yake kenako tikumaliza ndi chani chisirize. So mu chiweruzo cha ufumu wa Yesu pali mbiri ya mpingo kuunguzidwa, right? Mbali nayo kuli mbiri ya chani ya chirombo. Mbali nayo kulalika kumaliza kwa chani kwa uthenga. Mbali nayo kuli chisautso chomaliza pa ndani pa Kristo. Mbali nayo otsatira a Yesu kuunikidwa ndi kusindikizidwa chizindikire. Mbali nayo otsatira chirombo andra chani chilemba. Tikuona mene zikhalire chimalizo cha chisomo. Mbali nayo kutsekera kwa chani kwa chitetezo. Mbali nayo Yesu alandira chani ufumu wake makamaka chivumbulutso 11. Mbali nayo chirombo chilandira chani chilango chifukwa chivumbulutso chapter 19 chirombo chimakomera muchani mu moto. Tikuona mene zipangida contrast yeah. So umu ndi mene mulili. So chivumbulutso 4:11 kuweruza kwa ufumu wa Kristu. Chivumbulutso 12:19 kuweruza kwa ufumu wa chirombo. So izo zimene zikuchitika mabuku 7 104,000 sensa kuiponya pasi kena kuno malipenga 6 oyamba kena Yesu alanda chani
ufumu wake mu Lipengo namba 7, right? Amene tikaona mu ufumu wa chiweruzo ya Satana, chirombo chinapanga ataki chani otsala mbewu, kena uyipa alanda chani lemba la chirombo, kena kuno kukolwera kwa dziko lino lapansi miliri isanu ndi iwiri lemba chirombo cha chikhapita. So no zinthu zikupanga mira awani another amene amawerenga buku la Chivumbulutso izi zikumveka kwambiri. Okay, so apo titherepo mpa. I think tipitiriza next time. Okay, so muzo ifango pemphera pamene tuseka service ya TJ. Amen. All right, so thank you so much for hearing our Chichewa service. Okay, so we are switching back to English now. I am bilingual by nature. Okay, so let me just spin you. Okay, all right.